Yuridik soruşları, informaţiya politikası herzamankı komissiyasının başı Sergey Zahariya nışannadı, ani gözledici naasatı lääzım işlesin kampaniyayı ilerletmää hem onun imicini diiştirmää deyni. Хочу пожелать всему наблюдательному совету плодотворной, успешной работы, конструктивной работы. İsteerim dilemää, ki gözledici naasatı faydalı çalışsın. Var çok soruş, angılarını lääzım çözmää. Onnara çıkış bulunacek sade gözledici naasatın ya da Halk Topluşun yardımınnan. Biz annêêrız, ani tezdä lääzım olacek analog yayınmasından ţifraya geçmää. Lääzım gözledici naasatlan düşünmää, nicä o işi yapmaa. Taa bir soruş genişletmää yayını, ki bütün Gagauziyada siiretsinnär GRT kanalını. Чтобы мы побольше охватывали регионы Гагаузии. Gözledici naasatın azaları nışannadılar, ani lääzım programmaları kaliteli çıkarmaa. Уважаемые коллеги, кто здесь находится, каждый из вас Saygılı kolegalar, herbiriniz istoriyamızda iz braksın lääzım. Herbiriniz lääzım meraklansın bu işlän. Я бы хотел, чтобы в этом коллективе появились ещё и энтузиасты. İsteerim, ki kollektivdä olsun haves diil sade kazanç paraları kabletmää, ama yapmaa ölä, ani kompaniyanın reytingleri kalksın. Искренне желали что-то сделать для того, чтобы рейтинг ГРТ стал повышаться. Umutlanêrım faydalı çalışmaya hem sanêrım, ani bilä kampaniyayı taa ii yapacez. Gagauziya Halk Topluşun deputatı Sergey Zahariya nışannadı, ani teleradiokompaniya için kanunun 38-inci statyası diişildi. O diişilmeklerä görä GRT kompaniyasının öndercisindä lääzım olsun üüsek üüretim kurumun diplomu hem 3 yıl staj öndercilik uurunda. Öncä bu görevä yakışardı sade ekonomist zanaatında yaşayannar. Мы считаем, что Народное собрание считает, что это сужало Biz sayêrız, ani Gagauziya Halk Topluşu iisildärdi isteyännerin sayısını, angıları yakışardı o zaman pay alsınnar yarışmakta. Büük sorumnar vardı pay alannara. Kollektivin azaları da yoktu nicä pay alsınnar yarışmakta. Onuştan da çok vakıt herzamankı önderci kompaniyada yoktu. Сотрудники компании, да и не только сотрудники, но и извне не могли участвовать в этом конкурсе. В связи с этим и образовалась некая вакансия. GRT cümlä kompaniyasının öndercisinin işini götürän Galina Moreseva nışannadı, ani 4 yılın içindä kompaniyada dört önderci diişildi. Bu fakt kötü belli etti radio hem televizion işindä. Частая смена руководства в компании, она очень большой отрицательный результат даёт. Потому что только человек вникает, только Dayma diişilän öndercilär ii çıkışa getirmeer kompaniyayı hem onun işini. Taman önderci işin ucunu bulêr, türlü sebeplerä görä onu iştän uuradêrlar. Kollektiv kendi başına kalêr problemalarlan. Коллектив остаётся один на один со всеми судебными тяжбами, которые нам достаются в наследство. Gözledici naasatı şansora toplu var nicä başlasın işlemää, ki ilerletmää kompaniyayı. Marina Topal, Maya Sadoviç, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.